Welcome back. Guys, pali anthu 4 mitundu 4. I mean, no. Yes, pali anthu 4. I mean, zisankho za 16 September sabanga nawo participate. Sapikisana nawo. Mwachangu tundoyambirira munthu amene ali ndi geo citizenship. Iyeyo ndi nzika wa mayiko awiri. Akuti ameneyo sapikisana nawo. Annabel Mtalimanja watero. 2. Munthu amene wagwidwa ndi bankruptcy, like ndalama ku bank kulibe, kapena bank anamulanda chifukwa cha muna panga cover ngongole chanchani, madziwa zochitika zija, kapena ulibe account yako apanga freeze, ulibe ndalama. Number 3, munthu amene anagwidwako ndi katangale. Munthu amene agwidwako ndi katangale, kugwidwa mulandu polopezeka ulaka pa nkhani ya katangale. Number 4, munthu amene mutu mwake simuli bwino, mentally unstable, ameneyo sa loledwa kupikisana nawo mu zisankho za 16 September. Cha number 5 chimene chinakambidwa press briefing ya our Augen Annabel Mtalimanja ndi chakuti akuti palibe kusuzumira mu mathematics, palibe kuonamo, palibe kupanga audit. Nde anyway, nkhani zonse mwina nkutheka nasana kukhulupirire nkhani yonse ndi imene iyi. Muone pa mapeto, muone zimene anakamba, manso zimene atolankhani anafusa. Guys, thank you so much. Malawi and cameras. Lero tikhala tikupereka ripoti pa nkhani zingapo. Choyamba, mmene yayendera ntchito yowunikira mayina mkaundula wa voti, komanso pamenepo tifotokozerera nambala ya anthu amene anatenga nawo mbali mu ntchito imeneyi. Chachiwiri tifotokozerera za nominations, kapena tinene kuti kuyimira kwa anthu pa chisankho, zambiri zokhudza kuti tsiku tiyamba liti, zofunikira ndi chani, komanso ndondomeko ndi zotani. Chachitatu tikamba za pempho la zipani zisanu kuti pakhale kauniuni makina achisankho. Chachinayi tifotokozera komanso tinene kuti kuzindikiritsa ovota, kapena kuti identification of voters pa tsiku loponya voti, komanso kuvotera kuti tizavota bwanji, tizawerengera bwanji zotsatira zathu, ndipo komaliza tifotokozera za dongosolo mmene zotsatira zizayendetseredwe pa chisankho chathu. Kubwera kwathu pa tsiku la lero ndi imodzi mwa njira zomwe takhazikitsa kusonyeza kuti bungwe la MEC lili kuti chisankho chathu chikhale chaufulu, chachilungamo, komanso chodalirika. Tikufuna kuti tonse tiyende limodzi ulendo uwu, pasakhale wina aliyense osiyidwa mbuyo. Ndifotokozere za kuwunika kaundula wa voti kuti zinayenda bwanji. Olemekezeka azimayi komanso azibambo, pa 31 May bungwe la MEC linamalizitsa ntchito yotsimikizira mayina mkaundula wa voti kwa iwo amene analembetsa. Ntchito imeneyi inali yofunikira kwambiri pothandizira kuti kaundula wathu akhale olondola komanso odalirika. Ntchito yowunikira ndi kutsimikizira mayina mkaundula inathandizira Malawi kutsimikizira mbiri zawo, komanso kuti ngati pali zolakwika zina zilizonse zikonzedwe tsiku loponya voti lisanakwane. Ntchito imeneyi inayenda bwino, ndipo masenta onse anatsekulidwa kwa masiku 3 monga mmene tinakonzera komanso kulengezera. Anthu amene anafika ku masenta kwathu kuzawunikira ndi kutsimikizira mayina awo analokwana 479,115. Mwa nambala imeneyi 252,034 anali azimayi, ndipo 227,081 anali azibambo. Tikakumbukira, bungwe la MEC linakhazikitsanso njira ya makono yodzera pa foni, pamene timatha kutsindikiza *2509#
imene inathandizira kuti enanso amene analembetsa athe kutsimikizira mayina awo mu njira imeneyi. Pofika pa 5 Juni anthu okwanira 605,217 ndi amene anatsimikizira mayina awo kudzera mu njira imeneyi. Mwa anthu amenewa 356,096 anali azibambo ndipo 249,121 anali azimayi. Tikayang'anira msinkhu 296,032 anali achinyamata ndipo 171,200 anali azibambo or males, 124,832 anali azimayi. Monga tikukumbukiranso pa 12 May bungwe la MEC linapereka kaundula wa voti kwa zipani zonse zolembetsedwa mdziko muno za ndale. Izi sitinangochita kukwaniritsa lamulo komanso zinapereka mpata kapena kuti mwayi kwa zipani kuti zidziwe kuti kodi amene ali mkaundulayu ndi ndani, kaundulayu ali motani, ndiponso zinapereka mpata kwa zipani zonse kuti zithe kuwunikira kuti mukaundulamo muli anthu oyenerera, mulibe anthu achilendo kapena tinene kuti foreigners, mulibe ana kapena tinene kuti anthu osafikira zaka 18 kuti sanakwane msinkhu kuponya voti, komanso kuti athe kuwunikira ndi kutsimikizira kuti dzina lina lililonse silinafufutidwe kapena kuchotsedwa. Popereka kaundulayi pa 12 May tinafotokozerera kuti zipani zili ndi mpata kuyambira pa 12 mpaka pa 31 May kuti agwire ntchito imeneyi, adekhe naye kaundula, awunikire ndithu, ndipo ngati pali vuto lina lililonse atifotokozere. Bungwe la Malawi Electoral Commission likufotokozerera mtundu wa Malawi tsiku la lero kuti pofika tsiku la lero sitinalandire kalata kapena chidandaulo kapena chidziwitso china chilichonse kuchokera ku chipani china chilichonse zokhudza vuto lina lililonse ndi kaundula wathu. Ndibwerenze pamenepo kuti pofika tsiku la lero sitinalandire kalata, madandaulo, chidziwitso china chilichonse chokhudza kaundula wathu. Mwachoncho tikhoza kunena momasuka pano kuti zipani zonse za ndale zimene zili zolembetsedwa zawunikira kaundula amene tinapereka ndipo sanapeze cholakwika china chilichonse. Izi zipereke chilimbikitso kwa Amalawi tonse ndi chikhulupiriro kuti kaundula wathu ali bwino, alibe vuto lina lililonse limene lapezeka nalo ndipo ndodalirika. Mwachoncho popeza ntchito yowunikira kaundula tamaliza tsopano, bungwe la MEC lipitiriza kuwumba kaundula kapena tinene kuti building the voters register, ndipo tikamalizitsa ntchito imeneyi tikhalanso ndi msonkhano wina posachedwa pamene tidzafotokozere mtundu wa Malawi kuti anthu mkaundula wathu alimo angati, kapena tifotokoze kuti pamene tizathe kunena the final figures in our voters register. Mukakumbukira kufotokoza kwathu timanena kuti manambala amene tikuwulutsa they are preliminary figures until we publish the final figure. Izi tichita pompano ndipo tifotokozerera what is the final figure in our register. Tsopano ndifotokozere za pempho limene zipani zisanu zinabweretsa ku komishoni kuti pakhale kauniuni kapena audit mu makina achisankho. Amayi ndi abambo, pa 23 May 2025 bungwe la MEC linalandira chikalata chimene chophatikizana za zomwe zipani 5 zimafuna kuti ziwunikiridwe kapena tinene kuti scope of the audit. Zipani 5 zimenezi zindi Democratic Progressive Party, United Democratic Front, UDF, UTM, PP, komanso Alliance for Democracy.
Zolinga zazikulu za kafukufuku wa auditi monga anafotokozerera mu chikalatamo ndi izi, kapena ndinene kuti the objectives of the audit as stated in the letter. Choyamba amati kuunika kukhazikika kwa chitetezo komanso malamulo amene amayendetsera makina onse apa kompyuta okhudzana ndi zisankho. Kuunika kulondola kwa data komanso kuona ngati palibe chinyengo ndi kuunikira njira zotumizira data. Kutsimikizira ngati makina omwe akugwiritsidwa ntchito akugwirizana ndi malamulo a dziko muno ndi mayiko ena. Kufufuza ngati pali zofowoka zovuta zomwe zingakhudze kukhulupirika kwa chisankho. Kupereka malangizo amene njira zomwe zikugwiritsidwa ntchito zingasinthidwire kuti zikhale zodalirika, zoonekera komanso zodaliridwa ndi anthu. Ndiloleni ndifotokozerenso mu chizungu kuti mwina zingathe kumveka bwino. The objectives of the scope as presented to the Commission were as follows. Assess the security architecture and controls of all election-related digital systems, evaluate data integrity, voter registration databases and transmission protocols, validate compliance with local and international standards for electoral technologies, detect and report vulnerabilities or weaknesses that could impact electoral credibility, and recommend improvements to enhance system reliability, transparency and public trust. Nditengerepo mwayi malo mwa commission kuthokoza zipani zimene zinalemba kalata imeneyi. Bungwe la meki launika mofatsa komanso bwino kwambiri nkhani zomwe zinalembedwa ndipo layankha zipani zimenezi malingana ndi malamulo a chisankho kuti sitivomereza kuti audit ichitike kapena kuti takana kuti audit ichitike, ndipo tafotokozerera zifukwa zimene tanena kuti sitingalole kuti audit ichitike. Tibwerenzenso kuti bungwe la meki lidakali lokhulupirika ndilovomera kumakambirana ndi azipani komanso ma stakeholders onse, ndipo tikamagwira ntchito iyi tikumbukire kuti tsopano tili ndi zipani 24 zimene zinalembetsedwa, ndipo tikugwira ntchito ndi zipani zonse 24 ndi ma stakeholders ena, palibe amene akuyenekera kuti asiyidwe pambuyo. Amayi ndi abambo, tifotokozere tsopano za kuyimira kapena kupikisana pa chisankho kapena tinene kuti nomination process. Bungwe la meki tsopano likuyang'ana ndi kukonzekera pa ntchito yotsatira mmene kalendala yathu ya zisankho ilili, ndipo ntchito imene monga ndafotokozera ndikuyimira nawo pa chisankho. Bungwe la meki laona kuti zipani za ndale zayamba kale kukonzekera ntchito imeneyi popangitsa zisankho zazipulula ndi njira zina zopezera oyimira zipani zawo pa chisankho chimenechi. Komabe timafuna tikumbutsire kuti ngakhale njira yomwe agwiritse ntchito posankha oyimira chipani chawo ndi zikuyenera ndi malamulo awo, pali zinthu zina zofunika kuganizira zomwe zimakhudzana ndi malamulo a dziko lino oyendetsera chisankho. Ndikofunikira kuti zipani zonse zizindikire malamulo amene amayendetsa ndondomeko ya kuyimira anthu pa chisankho kuti zisapezeke kuti zikuswa malamulo kapena kuyika anthu awo pa chiopsezo chakukanidwa chifukwa choperewedwa zofunikira. Timafuna tidziwitse mfundo zingapo. Choyamba, zomuyenereza munthu kuyima nawo pa chisankho. Amayi ndi abambo, malamulo ali omveka bwino pa nkhani ya yemwe angayimire pa chisankho pa maudindo atatu: president, phungu wa nyumba ya malamulo komanso kansala. Choncho kwa zipani zonse za ndale zomwe zikusankha anthu oyimira pa chisankho komanso anthu amene akufuna kuyimira pa chisankho paokha, ndi ofunikira kuti awunikire ndi kutsimikiza kuti akukwaniritsa zofunikira zonse. Tikukumbutsa kuti mpata opereka zikalata unaperekedwa kamodzi kokha, ndipo ngati munthu wakanidwa palibe mwayi wina osintha kapena kupereka dzina lina. Zofunikira ndi zoyenereza ndi izi: pa chisankho cha president malingana ndi gawo 80 la lamulo a dziko lino lalikulu constitution,
munthu adzakhala woyenerera kuyimira pa chisankho cha president ngati choyamba munthuyi ali nzika ya dziko la Malawi yobadwira kapena tingoti ndi nzika ya dziko la Malawi, ndiponso akhale kuti anakwanitsa zaka zakubadwa 35 pa tsiku loperekera makalata oyimira zisankho. Pa chisankho cha phungu a nyumba ya malamulo kapena kansala, malinga ndi gawo 38 la lamulo loyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo kapena ndi makansala, munthu sadzakhala woyenerera kuyimira pa chisankho chimenechi ngati si nzika ya dziko lino, sanafike zaka zakubadwa 21 pa tsiku loperekera zikalata zoyimira pa chisankho, komanso samatha kuwerenga ndi kuyankhula Chingerezi bwino kuti athe kutenga nawo mbali pa zokambirana ku nyumba ya malamulo kapena ku konsolo, komanso sanalembetse mukaundula wa voti kapena kuti is not a registered voter. Bunge la meki likufuna lifotokozenso kuti munthu saletsedwa kuyimira pa chisankho mdera limene sanalembetsere voti. Funso limene lili kumabwera ndithu kuti kodi ndingathe kukayimira kudera kumene sinakalembetsere. Yankho ndizokuti ndizotheka ndithu bola ngati munalembetsa mukaundula wa voti. As long as you're registered, you can contest in any constituency or ward. You don't have to be registered in that particular constituency or ward. Munthu ali ndi ufulu okayimira mdera lina lililonse m'dziko lino bola apeze anthu 10 omusayinira kuchokera mu ward kapena constituency yomwe afuna akayimireko, koma anthu amenewo akhale kuti analembetsa. Amayi ndi abambo, ngakhale munthu atakwanitsa zofunikira tatchulazi, tidziwitsenso mtundu wa Malawi kuti pakhoza kukhala povuta kuyimira ngati munthuyi ali ndi ubale kapena amatsatira dziko lina or owes foreign allegiance to another country. Watsimikizidwa ndi khoti kuti ali ndi vuto la maganizo kapena tinene kuti they are of unsound mind. Wakhalapo milandu ya chinyengo kapena kuchita zinthu zopanda chikhalidwe zaka 7 zapitazi, kapena kuti khoti latsimikizira kuti ali ndi ngongole zopyola or is bankrupt. Akugwira ntchito ya boma kapena anasankhidwa pa udindo wa boma, kapena ali mgulu la asilikali, apolisi komanso ogwira ntchito ku prison, Malawi Prison Service, kapena wapezedwa olakwa nzaka 7 zapitazi pa malamulo okhudza zisankho. Kusonyeza kuti munthu ngati wapezeka m'magawo tatchulawa sangathe kupikisana nawo, angakhale kuti ndi nzika zaka ndizokwanira ndi olembetsa komanso wapeza omusayinira 10. Pomaliza, bunge loyendetsa zisankho lufuna kutsindikiza kuti zikalata za maphunziro monga MSCE kapena degree sizofunikira pokuti munthu ayime pamalo mose atatu tatchulawa. Munthu samafunika kukhala ndi MSCE kapena degree kuti ayimire pa chisankho cha president, MP kapena kansala. Tikambe tsopano za ndalama zopereka woyimira pa chisankho kapena tinene kuti nomination fees. Malingana ndi gawo 29 komanso 40 la lamulo loyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makansala, pa 11 Novemba bunge la meki linalengeza ndalama zimene oyimira pa chisankho akuyenera kulipira kuti ayime nawo pa chisankho motere. Pa chisankho cha president opikisana onse kaya ndi amayi kaya ndi abambo 10 million kwacha. Chisankho cha phungu a nyumba ya malamulo azibambo kapena nekuti amuna 2.5 million. Azimayi 1,250,000. Komanso anthu aulumali komanso achinyamata amene sanakwanitse zaka zakubadwa 35, 1,250,000. Pa chisankho cha kansala azibambo 200,000, azimayi anthu aulumali komanso achinyamata 100,000. Ndibwerezenso
ma nomination fees iwo. Chisankho cha presidenti azimayi ndi azibambo onse 10 million kwacha. Chisankho cha phungu a nyumba ya malamulo azibambo 2.5 million kwacha. Azimayi, anthu aulumali komanso achinyamata 1,250,000. Chisankho cha kansala azibambo 200,000. Azimayi, anthu aulumali komanso achinyamata 100,000. Kodi kulipira ndalama zimenezi ziyenda motani? Azimayi ndi azibambo, tikudziwitseni kuti kuyambira lachiwiri pa 10 June amene akufuna kuyima nawo pa chisankho akhoza kuyamba kukalipira ndalama zoyimira ku FDH Bank, kenako ndikukatenga zikalata zoyimira pa chisankho. So you pay the nomination fees first, then you collect the forms. Ndikofunika kuti ndalama zoyimira pa chisankho zikaperekedwe zonse pamodzi, osati pang'ono-pang'ono. There is no provision for payment in installments. The amount has to be paid at once. Bungwe la meki sililandira ndalama zomwe zili zochepa pa zomwe zakhazikitsidwa monga ndafotokozeramo. Polipira chonde mugwiritse ntchito ma deposit slip apadera omwe ali kale ndi ma account number komanso ali ndi chizindikiro cha meki. Chonde onetsetsani kuti mwatenga deposit slip yolondola. Pali mitundu iwiri ya ma deposit slip. Deposit slip yoyamba ndi ya chisankho cha ma kansala local government elections. Slip yachiwiri ndi ya chisankho cha president komanso MP. Chonde onetsetsani kuti mwalemba pa ma deposit slip atatu, chifukwa yoyamba idzakhala ku banki, yachiwiri idzakhala yanu ngati umboni wanu kuti mwalipira ndalama zoyimira pa chisankho, slip yachitatu idzaperekedwa ku meki ngati umboni pofuna kutenga mapepala oyimira pa chisankho. Amayi ndi abambo, pamene mukulemba pa deposit slip, chonde onetsetsani kuti dzina la munthu opereka ndalama likhale la amene akufuna kuyima pa chisankho ndipo lifanane ndi mmene lidzaonekere pa nomination paper. Ndiye kuti dzina limeneli likulembedwa pa deposit slip likhale lofanana ndi limene lili pa chiphaso cha voti. Komanso tifotokozere kuti pa deposit slip palibe chifukwa cholemba chipani chimene mukufuna kuyimira pa chisankhocho. Izi mudzalemba pa nomination paper. Kwa amene akufuna kulipira pogwiritsa ntchito cheke, meki ilandira macheki omwe atsimikizidwa ndi banki yokha, bank certified checks. Kwa amene akugwiritsa ntchito electronic transfer, ayenera kutsindikiza umboni wa kulipira pa pepala ndipo sizovomerezeka kungobweretsa screenshot ngati umboni kuti mwalipira. Zipani za ndale zomwe zikufuna kulipira ndi kutenga mapepala opikisana nawo pa chisankho malo mwa anthu awo akuyenekera kulumikizana ndi bungwe la meki kudzera ku ofesi ya CO kuti apange ndondomeko za mmene angalipirire ndi kutenga ma nomination paper onse kamodzi. Pomaliza, tiyeni tonse timvetsetse kuti ndalama zoyimirira pa chisankho sizibwenzedwa pa chifukwa china chilichonse, kuphatikizirapo ngakhale kuti munthu wamwalira kapena wasintha malingaliro. The nomination fee is non-refundable. Ndiponso sizololedwa kuti wina angatenge nomination paper malo mwa ndalama zimene zinalipiridwa pa dzina la munthu wina. The nomination fee is not transferable. Choncho tikulimbikitsa aliyense kuti asanapereke ndalama akhale kuti watsimikizika ndithu kuti akufuna kupikisana nawo ndipo kuti walimba mtima ndithu kuti akufuna apitirize. Tifotokoze tsopano kotengera zikalata zoyimira pa chisankho. Mukapereka ndalama zoyimira pa chisankho, onse amene akufuna kupikisana nawo pa chisankho cha phungu a nyumba ya malamulo komanso makansala akuyenera kupita ku ofesi ya konsolo ya ku ward kapena constituency kukatenga kalata zoyimira pa chisankho. Kwaye ofuna kuyimira pa chisankho cha president kaya akuthandizidwa ndi chipani kapena ali okha adzatengere mapepala kulikulu kwa meki kulilongwe. Monga mmene zilili ndi kulipira malipiro oyimira pa chisankho, kutenga ma nomination papers mukhoza kutuma munthu ngati inu yomatanganidwa kapena simungathe kukatenga nokha pazifukwa zina zilizonse. Pamene munthu akutenga kalata zoyimira pa chisankho adzapatsidwanso buku la malangizo kapena ndondomeko zopangira kampeni za ndale
ndi ofuna kuyimira pa chisankho kapena tinene kuti electoral code of conduct for political parties and candidates. Bungwe la MEC likupempha ofuna kuyimira pa chisankho onse kuti akaliwerenge bwino lomwe mofatsa ndithu bukhu limeneli chifukwa limafotokoza momwe kampeni ikuyenera kuchitidwira kapena kuyendetsedwera. Malingana ndi gawo 55 la lamulo la chisankho cha president, aphungu komanso makansala, chipani chilichonse kapena munthu amene akufuna kutenga nawo mbali pa chisankho akuyenera kusayina bukhu la malangizo limeneli ndi kupereka bukhu losayinidwa pamodzi ndi mapepala ake oyimira pa chisankho ku MEC. Ngati chipani kapena munthu aswa malangizo ndi ndondomeko zimene zili m'bukhu limeneli, adzagamulidwa ndi MEC kuti alipire chindapusa cha 5 million kwacha chomwe chidzalipiridwe ku MEC. Tikupempha onse ofuna kuyimira komanso zipani zonse kuti azitsatira malamulo amenewa mwadongosolo komanso mwaulemu kuti chisankho chathu chichitike mwamtendere komanso mwamgwirizano. Umboni wa oyimira pa chipani pa chisankho, endorsement of candidates. Amayi ndi abambo onse ofuna kuyimira pa chisankho pa tiketi ya zipani za ndale akuyenekera kuti avomerezedwe ndi zipanizo. Mdindo osankhidwa ndi chipanicho akuyenera kusayina nomination form ndiponso kudinda ndi chidindo chovomerezeka mu chipanicho. Bungwe la MEC lidalembera zipani zonse kuti zipereke mayina a anthu omwe adzakhale ndi udindo osayina ndi kuvomereza mapepala oyimira pa chisankho pa makandideti a chipani chawo. Tikupempha zipani zonse kuti ziyike njira zolimba zotsimikizira kuti pasapezeke kuti dera limodzi asayinira anthu awiri opikisana nawo. Tikufuna kupewa mikangano ya mkati mwa zipani yomwe ingachitike kati mapepala osiyana asayinidwa kwa ofuna kuyimira omwe akufuna udindo umodzi. Tikambe za umboni kwa aulumali. Amayi ndi abambo monga mukudziwa, monga tafotokozerera, bungwe la MEC linakhazikitsa kuti azimayi, achinyamata komanso anthu amene ali ndi ulumali adzipereka theka la ndalama zoyimira pa chisankho. Kwa amayi, umboni wawo ndi mmene analembetsera mukaundula wa voti. Kwa achinyamatanso, tsiku lawo lobadwa lomwe lili mukaundula wa voti ndi limene litakhale umboni. Kwa amene ali ndi maulumali osiyanasiyana payikidwa ndondomeko yapadera. Malingana ndi lamulo, munthu aliyense amene ali ndi ulumali akuyenekera kukatenga kalata ya umboni kwa bungwe la Malawi Council for Disability Affairs kapena tinene kuti makoda, omwe ndi bungwe lomwe linakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino kuti liziyang'anira za anthu onse amene ali ndi maulumali osiyanasiyana. Umboni kapena tinene kuti certificate of disability imene opikisana akatenge ku makoda akuyenera kuzayiphatikizira ku zikalata zoyimira pa chisankho, nomination paper, podzapereka mapepala awo. Amene adzapereke zikalata zawo zoyimira pa chisankho opanda umboni wa ku makoda ndiye kuti sadzapindula nawo pa ndondomeko yolipira ndalama yochepa imene MEC yakhazikitsa kuti ithandizire anthu amene ali ndi maulumali kupikisana nawo pa chisankho. So it is imperative for those with disabilities who wish to contest to ensure that they obtain the certificate of disability from Makoda and attach it to their nomination papers in order to qualify for the discounted nomination fees. Bungwe la Makoda yalengeza kuti certificate izi zidzaperekedwa mwaulere kudzera ku maofesi ake m'makonsolo ndipo palibe ndalama imene idzafunike kuti munthu alipire kuti apeze certificate imeneyi. Monga mukudziwira mukaundula wa voti tili ndi chiwerengero cha anthu omwe analembetsa kuti ali ndi maulumali osiyanasiyana, koma tikudziwa ndi kuzindikira kuti si aliyense amene ananena za ulumali wolembetsa mavoti. Choncho bungwe la MEC silingapereke mwayi kwa okhawo amene analembetsa ndi mukaundula kuti ali ndi ulumali wotani. Ndi chifukwa chake pakhala ndondomeko yapadera ndi bungwe la makoda kuti lidziperekera umboni wa ulumali kuti tithe kuthandiza onse amene ali ndi ulumali koma akufuna kuti apikisane nawo pa chisankho chimenechi. Tikambe tsopano za kuwunika
kalata zoyimira pachisankho lisanafike tsiku lopereka, pre-examination of nomination fees prior to submission. Amayi ndi abambo, pofuna kuchepetsa zolakwika zomwe zimapezeka pa tsiku loti mapepala oyimira chisankho akuperekedwa, bungwe loyendetsa zisankho likulimbikitsa kuti ofuna kuyimira pa chisankho kapena nthumwi zawo azigwiritsa ntchito ndondomeko imene ilipo yakuti akhoza kupita kukakumana ndi constituency returning officer wakudera kumwe akufuna kukayimira kuti akawunikire ngati mapepalawo alemba molondola. Constituency returning officer ndi wopezeka pa nthawi ina iliyonse ku office kwawo pa nthawi ya ntchito kuti agwire ndi kuthandizira iwo amene akufuna kuti mapepala awo awunikidwe. Komanso dziwani kuti mutha kupita ku office ina iliyonse ya meki yomwe ili mboma lanu ndipo kumenekonso akakuthandizirani kuwunikira mapepala anu. Izi zingathandize kupewa kulephera kupereka zikalata zoyimira pa chisankho chifukwa cholephera kukwaniritsa zinthu zina zomwe zidadziwika nthawi yopereka zikalata isanafike ndi kukhonzedwa. Amayi ndi abambo, dziwaninso kuti bungwe la meki lakhazikitsanso masiku apadera mu kalenda ya chisankho pomwe ofuna kuyimira kapena nthumwi zawo angathe kupita ku office ya constituency returning officer kuti akagwire ntchito imeneyi. Pa tsikuli onse ofuna kupikisana pa chisankho akuyeneranso kugwirizana ndi a constituency returning officer nthawi ndi tsiku lomwe angadzapereke kalata zawo zoyimira pa chisankho ngati angakhale kuti sanagwirizane kale nthawi. Masiku omwe aperekedwa owunikira zikalata ali motere. These are the dates that the Commission has set for pre-examination of nomination papers. 18 mpaka 19 Juni chisankho cha kansala ku constituency tale center. Onse amene akufuna kupikisana nawo pa chisankho cha kansala akhoza kupita ku constituency tale center yawo pa 18 ndi pa 19 kuti mapepala awo akawunikidwe ndipo akalangiza ngati pali zofuna kukhonza. Pa 29 ndi pa 30 Juni chisankho cha phungu ya nyumba ya malamulo komwekonso ku constituency tale center. Kwa onse amene akufuna kupikisana nawo pa chisankho cha phungu ya nyumba ya malamulo mwayi wawo kuti mapepala awo akawunikidwe ndi kuti ndi pa 29 ndi pa 30 Juni ku constituency tale center. Pa 29 ndi 30 Juni pomwepo kuwunikiranso mapepala a chisankho cha president kulikulu la meki kulilongwe. Kwa onse amene afuna kupikisana nawo pa chisankho cha president akhoza kufika kulikulu la meki kulilongwe pa 29 ndi 30 kuti mapepala awo awunikidwe. Kupereka zikalata zoyimira pa chisankho. Amayi ndi abambo, bungwe la meki lakhazikitsa nthawi loti lilandire mapepala kwa iwo amene afuna kupikisana nawo motere. Pa chisankho cha makhansala kuyambira pa 20 mpaka 22 Juni ku constituency tale center. Chisankho cha phungu ya nyumba ya malamulo pa 1 mpaka pa 5 July ku constituency tale center konko. Chisankho cha president pa 1 mpaka 5 July kumalo amene bungwe la meki lilengeze chapompano koma kuno kulilongwe. Ndibwerenzenso pamenepa submission of nomination papers, local government elections kamene chisankho cha makhansala 20 to 22 June constituency tale centers kudera kumene afuna kuyimira. Chisankho cha phungu ya nyumba ya malamulo for the parliamentary elections 1st to 5th July constituency tale center kudera kumene afuna kuyimira. Finally, for the presidential election 1st to 5th July in Lilongwe at a venue to be announced by the commission. Bungwe la meki likufunanso kudziwitsa anthu onse kuti monga momwe zimakhalira potenga mapepala oyimira pa chisankho angaperekedwenso m'malo mwa munthu oyimira pa chisankho ngati mwini wakeyo sangakwanitse kubwera. Komabe chofunika kukumbukira ndi chakuti munthu amene akufuna kuyimira pa chisankho amafunika kuti asaine yekha pepala kutsimikizira kuti iyeyo mwini ali ndi cholinga choyima pa chisankhocho. So tikufotokoza pamenepa kuti
munthu akhoza kutuma munthu nzake kuti azamuperekere mapepala, koma akhale kuti mapepalawo wasayina yekha kutsimikizira kuti iyeyo ali ndi cholinga choti apikisane nawo. Kulengeza za ovomerezeka kuyimira pa chisankho. Amayi ndi abambo, bungwe la meki likudziwitsa kuti tikamaliza kuunika makalata amene tidzalandire, tizatulutsa ndandanda wa mayina amene adzavomerezedwe kuyima nawo pa chisankho isanafike tsiku loyamba pa kampeni limene lili pa 14 Julayi. Ndikofunikanso kudziwitsa nyumba ya malamulo, the National Assembly, idzathetsedwa pa 23 Julayi monga mwa malamulo. Komabe ngakhale zili chonchi ndi mmene zinalili mbuyomo, aphungu ndi makhansala amene ali pa udindo pakali pano ndi ololedwa kuti akathe kutenga mapepala ndi mapepala oyimira pa chisankho, angakhale kuti adakagwirabe ntchito mu nthawi imene tikhale tikulandira mapepala. So all sitting MPs and councillors are eligible to collect nomination papers even though their term of office only runs up on expires on 23rd of July. Pempho lothandizira azimayi achinyamata komanso anthu aulumali. Amayi ndi abambo, bungwe la meki lachita mbali yake pothandiza kuti pakhale kutenga nawo mbali magulu osiyanasiyana, makamaka amayi achinyamata komanso iwo amene ali ndi ulumali, kuti athe kupikisana nawo pa chisankho chimenechi. Monga mukudziwa, bungwe loyendetsa zisankho linapanga chiganizo kuti anthu magulu atatu amenewa athe kupereka theka la nomination fees. Iyi ndi mbali imene bungwe la meki lachita kuthandizira kuti magulu amenewa athe kupikisana nawo. Tsopano tikupempha adindo ndi ena onse amene ali kundikuthekera, makamaka atsogoleri a zipani, kuti nawonso atengepo nawo gawo ndi mbali yawo pothandizira kuti azimayi achinyamata komanso anthu amene ali ndi maulumali kuti ayime nawo pa zisankho zimenezi mochulunga. Monga zipani muli ndi udindo opitirizira pamene meki yalekezera. Ngati sipangakhale thandizo lochokera kwa inu anzathu azipani, khama limene bungwe la meki laonetsera powaganizira anthu amenewa ndi kuti likhala lapita pachabe, zilibala zipatso zina zilizonse. Tsopano ndifotokozerere za kuzindikira ona anthu oponya voti pogwiritsa makina, kamene tinene kuti biometric voter identification on polling day. Amayi ndi abambo, pamene tikuyandikira pa 16 September, bungwe la meki lakhazikitsa njira yatsopano yofunikira kwambiri pa chisankho chathu, imene ndi njira yozindikiritsa ovota pogwiritsa ntchito makina, kapena ndinene kuti biometric voter identification. Njira imeneyi yakhazikitsidwa motere kuti anthu azindikirike for identification, koma titsindike kuti si njira yovotera. Pamene patimvetsetsane, it is biometric voter identification and not voting. Ndikofunikira kuti zimenezi tisasokoneze chifukwa ndi zinthu ziwiri zosiyana. Tsiku loponya voti ndi mapeto azonse zimene zimachitika pokonzekera chisankho. Ndikofunikira kwambiri kwa mtundu wa Malawi, komanso ndi mmene malamulo athu alili, komanso kuti ndi chikhumbokhumbo cha wina aliyense kuti ovota akhale oyenerera okha amene ali oponya voti, akhale okhaokhawo amene ali oyenerera, komanso aliyense aponye voti kamodzi. One vote, one person. Kuti izi zitsimikizidwe komanso kuti tikwaniritse chikhumbokhumbo chimenechi, bungwe la meki likayika zipangizo za biometric voter identification devices pamalo onse oponyera voti m'dziko muno. Poyamba, kuzindikiritsa ovota kumachitika pogwiritsa ntchito kaundula wa pepala ndi kufananitsa nkhope ndi mayina. We will all recall that in previous elections we were only using the physical voters register to identify voters. Njira imeneyi inali yochedwerako, komanso pamatha kukhala zolakwika
ndipo inali ndi kuthekera kupatsa mwayi anthu amene anali osayenerera kuti aponye voti, komanso imatha kupereka mpata wa chinyengo. Ovota enanso amapezeka kuti ayima pa mzere olakwika kwa nthawi yayitali, komanso ena amapezeka kuti angoganiza zobwerera chifukwa chokuti aona kuchedwa kuti adikirire nthawi yayitali. Njira imene tikufotokozerayi, biometric voter identification, ithandizira kuti tikonze mavuto amenewa. Zipangizo zoposa 15,200 kapena ndinene kuti biometric voter identification devices 15,200 zizagwiritsidwa ntchito kuzindikira ovota pogwiritsa ntchito chala cha munthu amene analembetsa voti ndi kufananiza kuti ndi amene ali mkaundula. Tikakumbukira nthawi yoponya voti timapereka fingerprint. Fingerprint imeneyi ndimene itatithandizire for the biometric voter identification. Zikapezeka kuti zonse zagwirizana ndiye kuti ovotayo adzapatsidwa mwayi oponya voti, ndipo dzina lake lidzachongedwanso mukaundula otsindikizidwa pa pepala. Izi zikutanthauza kuti sikuti the physical voters register tikuyisiya. We are going to use the biometric voter identification as well as the physical voters register. Ubwino wa njira imeneyi ndi waukulu kwambiri. Choyamba, zitithandizira kuti anthu akazindikirike mwachangu pa polling station, komanso zitithandizira kuti anthu asapezeke kuti wina wavota kawiri, komanso pasachitike chinyengo china chilichonse, komanso zitithandizira kupeza ziwerengero za ovota nthawi yomweyo. We will be able to get real-time voter statistics. Komanso zitithandizira kuchepetsa mikangano kudzera mukauniuni amene angathe kupangika movuta chifukwa chokuti itagwiritsa ntchito njira imeneyi. Njira imeneyi yagwiritsidwako kale m'mayiko ena ngati ku Kenya, ku Ghana, ku Zambia, ndipo yathandizira kukweza chidaliro cha anthu pa ndondomeko ya chisankho. Bungwe la MEC likupempha zipani, oyang'anira maobservers komanso ovota kuti tithandizane pa njira imeneyi kuti chisankho chathu chikhale chopambana. MEC ipitiriza kuchititsa maphunziro ndi kumvetsetsa njira imeneyi kuti kwa onse okhudzidwa. Tsopano tikambe za kuvotera ndi kuwerengera zotsatira. Amayi ndi abambo, monga momwe zakhala zikuchitikira zisankho za mbuyomu, ntchito yoponya voti ndi kuwerengera idzachitikira pamanja. Voting and counting will be manual. Ndipo zonsezi zidzachitikira pamalo amodzi achisankho. Voting and counting will happen at the polling station. Njira imeneyi imathandiza kulimbikitsa kuonekera kwa ndondomeko, kuchepetsa zovuta, komanso kupatsa mwayi oyimira zipani ndi onerera zisankho kuti aone njira ya chisankho ndi maso awo nthawi yomweyo. Kuvota kudzayamba 6 koloko mmawa ndipo kudzatha 4 koloko madzulo. Ovota onse amene adzakhale ndandanda asanathe ovota amene adzakhale pa mzere 4 PM adzaloledwa kuti aponye voti mosasamala nthawi imene adzatengere. Izi zikutanthauza kuti ngati munthu ali pa mzere 4 koloko ikukwana ndiye kuti ameneyu aponya voti, koma amene atadzabwere 4 koloko itakwana kale amenewo adzabwezedwa. Chonde ndipemphe Amalawi kuti tiyeni tidzasunge nthawi 6 koloko mpaka 4 koloko ndiye nthawi yathu yoponyera voti. Koma ngati 4 koloko yakukwanirani pa mzere musade nkhawa, mudzaponya voti ndithu simudzabwezedwa. Ovota akafika pa polling station adzatsimikiziridwa pogwiritsa ntchito zipangizo za biometric voter identification, ndipo adzatsimikizidwanso pogwiritsa ntchito kaundula olembedwa m'buku. Akatsimikiziridwa adzanyika chala cha mkombaphala chakumanja mu inki, ndipo adzapatsidwa koyamba ballot paper ya chisankho cha president ndi ukavota, kenako baloti ya phungu wa nyumba ya malamulo, kenako baloti ya kansala.
ovota omwe ali ndi ulumali adzalandira thandizo mogwirizana ndi malamulo oyendetsera chisankho kuti nawonso athe kuponya voti yawo mosavutikira. Kuwerengera mavoti kudzayamba pamalo omwewo oponyera voti ikangokwana nthawi yotsekera pamene anthu amaliza kuponya voti. Tidzayamba kuwerenga chisankho cha president, kenako cha phungu la nyumba ya malamulo, kumalizira kansala. Zonsezi mamonitala azipani ndi opikisana nawo komanso owonerera zipani adzakhala akuwonerera ndithu monga tichitira nthawi zonse. Pamapeto ake monita aliyense adzasayinira zotsatira komanso adzapatsidwa nawo kope ya result sheet, komanso zotsatira zina zidzakhomedwa pakhoma pamalo pamene voti inachitikira kuti munthu wina aliyense pamenepo athe kuona kuti zayenda bwanji. Dongosolo lathu loyendetsera chisankho lidzayenda bwanji. Amayi ndi abambo, pa nkhani ya mayendetsedwe a zotsatira kapena ndinene kuti results transmission, bungwe loyendetsa zisankho layika njira yomveka bwino yomwe imafotokoza mmene tizawerengere monga ndafotokozera kutsogoloko komanso kutsimikiza kutumizidwa ndi kulengezedwa. Malamulo amene amayendetsa dongosololi ali mu gawo 8 la Malawi Electoral Commission Act komanso gawo 88 kufika gawo 100 la lamulo loyendetsera chisankho cha president, aphungu komanso makhansala. Njira imeneyi imayamba pamalo ovotera komwe mavoti amawerengedwa pamanja pamaso pa oyang'anira komanso mamonitors monga ndafotokozera. Pa chisankho cha 2025 meki ikugwiritsa ntchito njira yophatikiza manual ndi electronic. Transmission will be result management komanso transmission ikhala both manual komanso electric, kusonyeza kuti tikugwiritsa ntchito njira ziwiri nthawi imodzi. Izi takhonza motere kuti tiwonjezere liwiro kapena nekuti efficiency, accuracy, komanso kuti tikhale ndi chikhulupiriro kuti voti yathu tayisamalira. Ndikukhulupirira kuti ndi chikhumbokhumbo cha tonse kuyambira ife ameki komanso mtundu wonse wa Malawi kuti voti yathu tiyisamalire kuyambira pamene munthu waponya voti, pamene yawerengedwa komanso pamene ikutengedwa kuchoka ku polling station kukafika ku constituency tally center, kukafika ku district tally center, mpaka komwe ku national tally center, kuti voti imene tiyiteteze, isamalidwe, iwerengedwe komanso iulutsidwe monga mmene munthu wavotera. Pachifukwa cha chimenechi nkona takhazikitsa njira imeneyi kuti ikhale kuti zikuyendera limodzi, zikhale kuti zikuyang'anana, kuti tionetsetse kuti palibe vuto lina lililonse. Chonde kumbukirani kuti kuwerenga mavoti ndi pamalo amene taponyera votipo pa polling station, ku constituency tally center komanso district tally center zotsatira zimangoongetsedwa komanso kuyamba kulowetsedwa m'makina. Koma monsemu oyimira zipani azikapatsidwa zotsatira zimene zaphatikizidwa komanso akasayinira komanso zikakhomedwa pakhoma kuti aliyense azitha kutsatira ndithu. Njira yonseyi ndi yovomerezeka, yoonekera pamaso, yopereka mwayi kwa anthu onse kuti athe kutsatira kuti kodi zikuyenda bwanji. Tikulimbikitsa anzathu azipani odziyimira paokha ndi onse okhudzidwa amene akuyang'anira zisankho kapena noti ma observers. Chonde tonse tionetsetse kuti tagwira ntchito yathu kutsatira kuti zinthu zizikuyenda bwanji. Izi zitithandizira kwambiri kulimbikitsira chidaliro chathu kwa anthu komanso kuonjezera kukhulupirika kwa chisankho chathu. Bungwe la meki likhala likukhonza misonkhano yosiyanasiyana kutsogoloku kuti tithe kufotokozera bwinobwino mwatsatanetsatane kuti ndondomeko imeneyi izayenda bwanji. Koma kwa lero kufotokozera kwathu ndikuti transmission will be a hybrid, manual komanso electronic. Pomaliza ndilankhulepo za kulankhula zolondola ndi kupewa kufalitsa uthenga opanda umboni. Amayi ndi abambo, timafuna tipereke pempho ifeyo ngati bungwe la meki
kuchokera pansi pa mtima kuti makamaka kwa atsogoleri a ndale ofuna kuyimira pa chisankho, atolankhani komanso amalawi tonse ndi tonse amene tili ndi mphamvu pa maganizo a anthu kuphatikizako amene timagwiritsa ntchito masamba a mchezo monga Facebook, X ndi ma platform ena kapena tinene kuti ma influencers. Tikuzindikira gawo lofunika lomwe inu mumachita pothandiza kufikira ena ndi mauthenga osiyanasiyana komanso kuwathandizira kuti iwo athe kupanga ziganizo zawo. Chonde mudziwe kuti ngati mungamafalitse nkhani zabodza ndi zopanda umboni, zimenezi zikhoza kupangitsa kuti anthu akhale ndi chikayiko ndi ndondomeko za chisankho, komanso zikhoza kuchotsa bata ndi mtendere mu dziko mwathu, komanso koposa zikhoza kupangitsa ena kuti alephere kukaponya nawo voti, zikhoza kuchititsa apathe. Chonde atsogoleri, yesetsani kuti mawu anu amene mukuyankhula kaya ndi pa misonkhano, pa wireless, pa kanema, pa intaneti kapena noti pa social media apangitse kuti pakhale bata ndi mgwirizano osati zikhale zobweretsa chipwirikiti ndi kusagwirizana. Kulankhula zoona, kukhala ndi udindo pa mawu ndi zofunikira kwambiri. Ngati muli ndi funso tifunseni makomo athu ndotsegula kuti tikufotokozereni kuti kodi zayenda bwanji, zakhala bwanji. Ngati pali pofuna kukhonza tifotokozereni kuti tilingalire ndipo tikhonze moyenerera. Tiyeni titenge zolimbikitsa mgwirizano osati chipwirikiti, timange kudalirana osati kukayikirana. Tili ndi Malawi mmodzi yekha, tikawononga sindidzoti tipitanso kutiko. Ndiye tiyeni tonse amalawi tisunge bata ndi mtendere. Chisankho chikafika pa 16 kwina kuti funika kuti tipitirire ndi tikukhala, tiyeni timange dziko lathu osati kupasula. Mulungu atidalitse tonse, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri wa pampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja, potipasira uthenga omwe uli ndi ntchito zina zikuluzikulu zomwe tikugwira pamene tikukonzekera chisankho cha pa September chaka chino. Ladies and gentlemen, at this juncture, the Malawi Electoral Commission chairperson is going to take questions from the media. May I therefore invite all reporters with questions to come to the podium. Before you ask the questions, make sure that you tell us your name and the media house you are representing. And also, may I request that all your questions be in Chichewa. Amayi ndabambo pa nthawi ino wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho Justice Annabel Mtalimanja atenga mafunso kuchokera kwa atolankhani. Choncho ndiloleni kuti ndiyayitane atolankhani onse amene ali ndi mafunso kuti abwere kutsogolo kuno azafunse mafunso awo. Zikomo. Zumwambiri apampando wa bungwe la MEC mayi Annabel ndikulupirira zonse zimene mwafotokozera mwinaso zokhudzana ndi kuwerengera kwa voti. Mike Arnold Mbalale dzina langa, ndachoka ku PLFM wireless komanso Great Dominion Television. Ndikulupirira zomwe mwafotokozera zokhudzana ndi mmene ziyendere za zisankho zamveka bwinobwino, komabe ndikufuna kubwerera mbuyo pang'ono mu 2020 pachifukwa choti mwina kutsogoloku anthu adzakhala kuzindikira bwinobwino mafotokozera za nomination fees. Pamene chisankho cha 2019 amabwalo adanena kuti sichinaenda bwino, choncho sichidachitike, pa Chingereza amati nullified, sonse kuti kudalibeko chisankhocho. Tidaona kuti zipani za ndale zimene zinabweranso kuti zipikisane pa chisankho cha mu 2020 anafunsidwanso kupereka nomination fees. Pamenenso zidaoneka kuti anthu amene atalembetsa kale sipanaloledwe anthu ena kuti alembetsenso, sozoti chisankho chake ndi chomwecho chomwe sichidachitike chija. Koma padapezeka kuti pamene chisankho chimachitika mu 2020 anthu amene amapikisana anaperekanso nomination fees ina, komanso anavomerezedwa kuti zipani zikhoza kusintha anthu amene amaziyimirira pamene adalembetsa mu 2019 chisankho chomwe sichidachitike. Mapepala waja adapita kuti nanga nchifukwa chani mudavomereza kuti aperekenso nomination fees ina
pomwe omwe adakwanitsa zaka pa 18 pa nthawi imene zimabwerezedwa zisankho sadawolole kulembetsedwanso mu kaundula wa voti. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Mwakambapo kunena zoti kufika tsiku la lero kaundula wayenda bwino ndipo zipani sizinapereke zikalata kapena madandaulo ena aliwonse ku bungwe lanu. Ndiye mafuna ndamvesa kunena zoti pali zipani zina zimene zadandaulapo kuti pakufunika audit kapena kuti kauniuni. Sinuzawo zoti anthu amene wamwathandiza bwanji ngakhale mwakana kale chifukwa zimene zimwina pena zitakubweretsa mafunso kutsogolo kuno nena zoti padzana tinafuna kuti tikambirane koma inu munakana. Kodi zimene zimukuona zoti sizabweretsa chisokonezo chisankho chikachitika? Zikomo. Ine dzina langa ndi Steve Pemba Moyo kuchokera ku nyumba yosindikiza newspaper ya The Nation. Ndili ndi funso pa nkhani yomweyo yopereka zikalata zofuna kudzayimirira nawo. Mwafotokoza kuti mpata umenewu udzaperekedwa kamodzi ndipo mudamasulira monena kuti mukutanthauza kuti ngati chipani chatumiza odzachiyimirira ngati candidate wawo yemwe sadaunikidwe bwino ali milandu ina yomuletsa, bungwe la MEC likadzamuona kuti uyu siwoyenera nkumbweza sipadzakhala mpata ora ampange replace ndi wina. Koma pamene pali funso langa mpoena kuti simudafotokozere kunena kuti mpatawo uli umodzi, candidate yo ndovomerezeka, wavomerezedwa bwinobwino, 2-3 days later munthu uja wamwalira. Mpata woyenera kuti chipani chibweretse replacement udzakhalapo kapena sudzakhalapo? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi John Poka yuni kuchokera ku Zodiac. Funso langa lifanana hapo ndi limene anafunsa Kachere. Nkhani ya audit. Mwakhambo yankhapo ngati bungwe kunena kuti zimenezo sizitheka. Koma ndimangofuna mwina timvetsetse kuti amene akufuna kuti pakhale audit muwatsimikizira motani ngati bungwe kuti patsatidwa ndithu ndondomeko zoyenera kuti pasazakhale vuto lina lililonse pamapeto pake. Tingofuna chitsimikizo chifukwa anthuwo akukayikira. Ndimawerenga ma comments tikupanga stream live, ndimawerenga ma comment anthu ambiri akuonetsa kuti akunena kuti yaye tizakayikirabe zotsatira chifukwa kuti mukukana audit. Mukukana chifukwa chani? Ndiye mwina pakhale chitsimikizo ndithu chogwirika kwa anthu amene akukayikira. Muwatsimikizira motani ngati bungwe la MEC? Komanso ndipempheso kuti ngati zingakukomereni anafotokoza kuti tifunse mafunso achitiwa okhaokha, mwina funso limene mutaliyankhaso mchingerezi. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba munafotokoza za ma nomination fees. Mwina mutangotsindika pamenepo kuti kodi kulipira ma nomination fee wa akudzatha liti, chifukwa kwambiri mwina munangosindika kuti akuzamba pa 10 komanso mwina za presidential ndi MP 1 to 5 July. Komano mutangotsindika kuti kodi kulipira mafiwa malire ake ndi liti. Funso lachiwiri, pakatipa ngati dziko takhala mwina tikumana ndi zovuta zina ngati za energy kamene kuti electricity. Inuyo ngati bungwe la MEC mwina mwakunzitsira bwino motani kuti nthawi imeneyi anthu akazamba kuvota zonse zende bwinobwino mpaka kuzawerengera ndi kuzaulusa zotsatira? Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Ishmael Malidadi ndikuchokera ku ITM Online TV. Mwafotokoza momveka bwino kuti munthu atha kukalembetsa constituency ina koma ndikupita kukavota constituency ina. Tiyerekeze kuti tsiku lokapanga verify voter registration wapangabe kumene analembetsera koma akufuna kukayimira MP kudera limene sanalembetsa. Pa tsiku lovota akaloledwa kuvota ku constituency imene akuyimira MP kapena mwayi wake pa tsiku limene lolo kulibe chifukwa chakuti anakalembetsa kumalo kumene sakuyimira? Zikomo kwambiri. Wapampando wa bungwe la MEC, mafunso amene atolankhani anali nawo ndi omwewo. Ndikupempheni kuti muyankheno mafunso amenewa. Zikomo kwambiri.
ndithokoze mafunso onse amene abwera ndiyankha, then I'll ask the desk kuti atiyankhire za schedule of payment to unpack. Funso loyamba mbalale sindinalimvetse bwinobwino, koma I think DLS analimva ndende apempha kuti atiyankhire afotokoze bwinobwino. Nkhani ya audit ndingophatikiza pokhala kuti lafunsidwa ndi anthu angapo. Ndimafuna kuti choyamba tibwerere mbuyo kuti nkhani ya audit ikuchokera pati. When you follow the sequence of events, the issue at hand choyambirira ndi integrity ya voter registration data. Kuti kodi mukanena kuti voter register ndi iyi, anthu amene alembetsa ndi amenewa, mwafufuramo mayina kapena mwaonjezeramo mayina. Chachiwiri is the integrity of the results. Kuti kodi ma results amene mutazapange announce tikaponya voti pa 16 ndionadi kapena ndi mavoti ndi ma result oti apangidwa manipulate kapena pachitikapo china chilichonse. Ndiye kufotokoza kwathu choyambirira ndinawerenga the scope. We are going to provide it ngati sitineke kale pa website kuti muiwerenge bwinobwino mumvetsetse where the commission is coming from. Koma when you look at the scope, choyambirira it is misconceived because kalembedwe ka scope uka kakuoneka kuti ngotenga kuti kodi mas devices amene smartmatic imapanga manufacture amagwira ntchito zanji. Ndi paphatikizidwa pamenepo zinthu ngati kuvotera makina, komanso zikukamba zinthu zokuti makinawo akagwiritsidwa ntchito managing a polling station, komanso makinawo akagwiritsidwa ntchito kuwerengera mavoti. Over and above that, the audit is asking for access into the security architecture and controls of the EMS. Ndiye commission imene yakhala pansi ndikulingalira choyambirira, looking at the mandate of the commission, imayenera kuti igwire ntchito independent of any influence or interference. Komanso commission ili ndi udindo to ensure the integrity of the election, kusonyeza kuti ma processes onse ali m'manja mwa commission. Whilst the commission is supposed to be transparent and it works on transparency and it is also accountable to the people of Malawi, it also has a responsibility to ensure kuti ma processes onse akuyenda bwino. When the commission analyzed and thought through the request for access to the security architecture, mukawerenga scope imona nkatimo kuti akufuna kuti adziwe kuti kodi ma source code and security protocols ndi otani. Ndiye if you objectively and in good faith consider request imene imona kuti ili ndi ma challenges ambiri, chifukwa chokuti by way of example, sindingabwere ku nyumba kwanu ndikunena kuti nditsimikize kuti nyumba yanu ili secure, atandiuzeni kuti security code yanu ndi chani. Ndikakuuzani ndiye kuti nyumba yanga ndayitsegula eti, I have opened my home to you. It would be very irresponsible of the commission to open the security infrastructure to third parties. Tikatsegula mukadziwa source code mukufuna muike mojani. Do you want to manipulate the system? What do you want to do? Koma, as the commission is saying, no, we cannot expose and compromise the system. We are mindful of the fact that the key issues, the integrity ya voter register, also integrity of the results, and we are saying, in terms of integrity ya voters register, and that parliament they had thought through that. That is why they put in the law the process of voter inspection and verification.
if you look at that idea, you are actually auditing the voters register to ensure kuti ma entries amene alimo they are genuine, muli anthu oyenerera, anthu ena sanachotsedwemo. Ndiye commission ikunena kuti kwa zipani 5 zimene zakhala zikutilembera komanso zikunena kuti they want assurance, and they are right to want the assurance kuti data yonse ili bwinobwino. We gave the voters register pa 12 May, and we said the voters register we gave the entire voters register. Sitinachotsepo china chilichonse. We gave the voters register all the valid records, duplicate records. We even indicated kuti mu register mo there are 305 records amene ma images awo sakuoneka bwino because pojambula our operators sanajambule bwino. Koma we know that there are those 305 records ndipo tizikhonza. And we said you have from 12 May to 31st of May, inspect the register. Manena kuti maina afufutidwamo, onani maina afufutidwa. Mukukayikira kuti kodi mmene mumwayikidwa anthu ena achilendo, inspect it and do then. No one has come today. Our conclusion is that the integrity of the data has not been questioned. They are satisfied that the maina onse amene ali mu voters register ndi omweyo. For the information of wina aliyense mene timachita kalembera, anzathu azipani tinawuza kuti malinga ndi malamulo atitumizire ma monitors. Ma monitors aja akakhala on pa registration center. Every day timapasa ma statistics from the EMD kuti lero palembedwa anthu 20, the following day palembedwa anthu mwakuti, and at the end of the 14 days timapatsanso the end of phase register kuti Capital Hotel Center talembetsa anthu 2,400 record yake ndi iyi. Kusonyeza kuti if the political parties were indeed acting in good faith kuti akufuna adziwedi kuti kalemberayu ali bwino, they had actually that data imene amapanga collect nthawi ya kalembera ija to be able to compare kuti ameke akunena kuti pa Capital Hotel Center pali anthu 2,400 malinga ndi register. They will go to the statistics mema panga collect nthawi ya registration ija and compare. If they see kuti zikusiyana, those are the issues that they would have raised to us. Kaya panali nkhani yokuti anthu 1 million afufutidwa nthawi yake inali imene iyi, to come to us and say zoona adi anthu 1 million akusowa umu, but no one has come today. Kusonyeza kuti the issue of data integrity imene akuitchula mu scope, it has been resolved already. Chifukwa chokuti we have had the procedure that is specified by the law in terms of voter inspection. Tikafika ku nkhani ya results integrity, obviously monga ndafotokozera ndi khumbo la wina aliyense to ensure that the vote is secured from the moment a person votes through to the National Tally Center. That is why the Commission is saying to assure Malawians that we want to maintain the credibility of the results and the integrity of the results. We are having a hybrid system to ensure kuti result sheet ija amene takamatidwe pa khoma ija amene itayendere kukafika ku National Tally Center iyenda munjira ziwiri, iyenda physically komanso it will be transmitted electronically. Njira ziwiri zizikuyenda limodzi to ensure kuti we are all satisfied kuti result yathu sinachitidwe manipulate, sipanachitike kena kalikonse. Komanso ma monitors are going to be part of the process from the political parties. They are going to be observers. Inonso a media mukakhala pompo kuonerera choyambirira mavoti akuyenda bwanji, kuwerenga kwawerengedwa motani, ndipo pofika kuti result sheet yamatidwa pa khoma ndiye kuti aliyense pamene popo avomerezana kuti tawerenga ma results ali motere. Komanso even ma results akamaka pangidwa scan pa constituency tally center ndikulowa mu the electronic system, akakhala kuti ma monitors ali pompo, they are part of the process. Ma media observers aliyense akuona all the way through to the National Tally Center. The process is as transparent as can be.
And in terms of the law, there's a complaint handling process imene yayikidwanso kuti ngati pali vuto lina lililonse it can be raised at all times. Ndiye mukanfunsa kuti chifukwa chani the commission has refused the audit. It would be highly irresponsible for the commission to allow the software architecture because the request is coding practices, source code integrity, and version control. Access control mechanisms to access the servers, the networks, we'll make this available on the database. So to to summarize, the commission is not saying it is not accountable, but we also need to be responsible. That is why the audit has been refused or declined in the manner that it was framed and what was being asked for. But the assurance of the commission to the people of Malawi is that chisankho ichichi tikuchiyendetsa malingana ndi mmene malamulo alili, komanso ma best practices amene alili, the lessons that we have learned from 2019 and 2020 and even past elections, because at the end of the day, we want to have and we are committed to deliver to the people of Malawi free, fair and credible elections. Kupempha kwathu ndiko kuti let us avoid sensationalizing issues. Pali ena tikumangomva mbali imodzi ndikuthamanga nayo and causing all sorts of chaos. But let us not create chaos. Let us not create a crisis when there is none. MEC continues to be open and available to engagement, and we will do what we are mandated by law to do to ensure that the election is free, fair and credible. And we also want the process to be peaceful. Panali funso la energy supply. Mundilole kuti ndiyankhe by way of unpacking our processes. Choyambirira tinanena kuti uponya voti pa 16 ndi manyo. Tikakhala kuti ma ballot paper takonza kale, ndiye kuti we don't need any energy source in that sense. Chifukwa chokuti umenewo ndi masana eti. Anthu akavotera pamanja, tikawerengera pamanja. Ma devices athu amene tikugwiritsira ntchito choyambirira to identify people and later on for transmitting results by design mukayichaja fule ndekuti makhala ndi mphamvu for 12 hours. Komanso ili ndi power bank, komanso tili ndi emergency set kusonyeza kuti throughout the day this device is already powered. Komanso, like I've said, tili ndi power bank, komanso tili ndi emergency set. Komanso mukakumbukira mikumano ya mbuyo mutakhala tikufotokoza kuti tabwereka ma gas lamps kwa electoral commission ya ku Zimbabwe kuti zikatithandizire nthawi yowerenga. Pokhala kuti tikatseka folokoloko, ikamafika nthawi yowerenga ndiye kuti kunja kukuda choncho tikafunika ndithu tikakhale with lighting source. Ndiye kuti malampu alipo kuti atithandizire. So to answer your question, sir, tili ndithu ndi matayika maplani okwanira kuti atithandizire kuti energy supply should not be an issue, and this is kandi ntawuni kandi kumudzi hard to reach areas konse kulibe kumene kukapezeke kuti kuli vuto limenelo. Funso linanalo kuti kodi munthu amene walembetsa kwina koma akufuna akayimire kwina ndiye kuti kuvota kwake kukayenda bwanji. Malinga ndi malamulo athu a dziko lino munthu amayenekera kuti aponye voti kumalo kumene analembetsa. Koma pozindikira kuti anthu amatha kukhala ndi zifukwa zina ndi zina nkuna tinayika mwa malamulo process yoti anthu athe kupanga transfer. Kusonyeza kuti munthu amene anapanga register kumphungu koma akufuna akayime kutsoka nkanansi, ameneyo amayenera kuti apangiretu transfer kupita kutsoka nkanansi kuti akathe kuponya voti konko. Koma ngati sanapange transfer, their registration is still at mphungu, ndiye kuti sangathe kukaponya voti patsoka nkanansi ngakhale akuyimira kumeneko, ngakhale wapeza manominators 10 kutsoka nkanansiko. Ndiyankhe mwachidule motero. Ndipemphe DLS mundithandizire kufunso loyambirira lija
mukayankha ndipempha adesi mutithandizire ku madeti a payment zikomo. So Wambiri, if I understood the question properly, my response is to say what happened in 2020 was a fresh election, and the court had ordered a fresh election. So the commission called for fresh nomination, but it do not require the candidates to pay fresh nomination fees. The other aspects of the question, it was because those were the consequential orders that were ordered by the court. For example, who was supposed to vote, the election was ordered to maintain the same voters register. That is why we did not conduct fresh registration for the fresh presidential election. But if you want to compare it with what will happen if, for example, we do not have a clear winner in the first poll for the 2025 general election, then the law now has made it clear to say there will be no reshuffling of the running mates. So you will see that in the fresh election, because it was ordered as a fresh election, the candidates had the liberty of choosing other people to be running mates, almost like changing the running mates. But now the law is clear to say if there is no clear winner in the first poll, if we go to the second poll, there will be no changing of the running mates. The other question was, what happens if a candidate dies? So the law has also made it clear to say if a candidate dies during nomination, before polling, or perhaps immediately after polling, but before the determination of the results, then the Electoral Commission suspends the proceedings in that ward or in that constituency. And then the process will recommence or start again as if in that vacancy, in that ward or in that constituency, there was a vacancy. I think this already happened even in 2019 when in Lilongwe South, I think a candidate died, and then the Electoral Commission had to suspend the proceedings in that constituency or ward. And then immediately after the general election, that constituency was handled as a by-election. So even in this case, if a candidate dies in a ward or in a constituency, then the process will have to be recommenced. I'm being requested to say the same things in Chichewa, so I'll try. Zoezi chitika 2020 koti inanena kuti chisankho chija chichitikenso. Ndi zinali ngati mena ananena amene afusafusa aja kuti ngati kuti chisankho chija sichinachitike ndi komwe AI. Ndiye chimene chanachitika nchonera kuti bungwe la Electoral Commission linayitanitsanso kuti onse amene afuna kupikisana nawo so pa chisankho chimenechi cha president chatsopano abweresenso zikalata zawo zowayenereza kuti apikisana nawo mu chisankho chimenecho. Ndiye chifukwa chisankho chicha timachipanganso monga amene ananena court, nchifukwa chinali chovomerezeka ndithu kuti ma candidates amene anapikisana nawo nthawi imeneyo anali ndi ufulu osintha amene amayima nawo pa chizungu amati ma running mate. Koma ngati mafuna kufanizira ndi zimene zichitike nthawi ino, ndi mafotokoza kunena kuti tsopano malamulo anena kuti tikamapitanso chisankho chachibwereza kapena nena kuti second poll, imeneyo sikhala ngati kuti ndi fresh election yayi. Kuti amene ayimira ulendo woyambirira uja sali ololedwa ndithu kuti asinthe ma running mate wawo, ndesi zikhala zofanana yayi ndi imene zinachitikira 2020. Ndi mafotokozanso kunena kuti 2020 ngandikumbukira bwino bwino tinangopanganso kunena kuti tilandirenso zikalata za amene amafuna kuti apikisana nawo pa chisankho, koma sanafunsidwe kuti aperekenso nomination fees ayi, chifukwa nomination fees inali itaperekedwa kale. Ndiye pananso funso lina kuti kodi candidate akamwalira chimachitika ndi chani? Mwachidule candidate akamwalira chisankho kumene candidate wamwalirako chimayimitsidwa, ndiye chimazayambiranso ngati kuti kudera limenelo kuli vacancy monga amene pamangira ndi by elections. Ndiye kuti nyengo inoyonso zikachitika kuti ku ward yake kapena constituency candidate watisiya tisanalengeze zotsatira, ndiye bungwe la election limalengeza ndithu kuti kudera limenelo chisankho chimayambiranso ngati kuti kunali by election. Ndimafuna ndifotokoze motero zokwambiri. Bwana ndingofotokoza kuti izizi zoti candidate akamwalira chisankho chimayima pokhapokha kuti candidate ameneyo akuyimira chipani, koma akakhala kuti ndi wa independent kapena kuti na kuti oyima payekha, chisankho chizapitirira ngati kuti sikunachitike mali zokwambiri. Ndimati ndiyankhe funso limene linafunsidwa lokhudza ma nomination fees
kuti kodi tsiku lomaliza kupereka ma nomination fees ndi liti. Poyankha ndinene chonchi, abungwe la chisankho alengeza kuti makalata anthu amene afuna kusonyeza chidwi chopikisana nawo tiyamba kuwapereka pa 10 June. Ndipo kuyambira tsiku limene lili wina aliyense amene angakhale wokonzeka kuti akalipire ku banki nkukatenga kalata atha kukatenga. Chisankho cha local government cha makansala tanena kuti tsiku lomaliza kupereka makalata ndi pa 22 June. Adzayamba pa 20 kumaliza pa 22 June. Ngati munthu angadzithembe kuti pa 22 June mamawa atha kupita ku banki kukalipira, kenako ndikutenga fomu yake ija ndikuyamba kuyendetsa kuti apeze ma nominators, ndipo mu nthawi yoyenerera isanakwane folokoloko akapereke kwa constituency returning officer, zimene zizi ndi zotheka. Choncho kwa chisankho cha local government tsiku loyamba kupereka ndi pa 10, tsiku lomalizira ndi pa 22 ngati munthuyo angadzithembe. Bungwe la chisankho likunena kuti kuli bwino anthu akapereke ndalama zimene zizi mu nthawi yake, kuti pa 22 kusadzakhale mpanipani munthu kumabwera alithukuta kumanena kuti nafuna kuti ndipereke koma ndafika 1 minute past 4. Chisankho cha president komanso cha aphungu tsiku loyambira kupereka ma nomination fees ndi pa 10 June. Ndipo tsiku lomalizira kupereka makalata awo osonyeza chidwi chofuna kupikisana ndi pa 5 July. Ndeno mukaona pa 5 July ndi tsiku lachisanu limene banki imakhala yotsegula. Ngati presidential candidate angadzithembe kuti akapereka ndalama zawo pa Friday ndi zotheka ndithu. Koma chisankho cha local government tsiku lotsekera kulandira ma nomination paper ndi Sunday. Sindikudziwa kuti ka banki yake adzapita ya ku airport kadzapita yakutiko, koma zili ndi mene candidate angaganizire. Koma kuyambira tsiku loyambirira pa 10 June ndi pa tsiku lomalizira kulandira ma nomination paper, candidate atha kukapereka tsiku lililonse, zili kwa iyeyo mene angaganizire. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja, komanso ma commissioners amene mtili nanu mauno, wamkulu wa bungwe loyendetsa zisankho la MEC Mr. Andrew Mpesi, komanso management yonse yomwe ili pamalo pano, atolankhani anzanga amayi ndi abambo. Tsopano tafika ku mathero a msonkhano wa atolankhani umene bungwe la MEC linakonza mmawa uno. Ndikupempheni wapampando wa bungwe la MEC kuti mutipatsire mawu anu otsekera msonkhano uno, komanso mukatha ndapemphe Mr. Hastings Bota kuti atipase pemphero lotsekera msonkhano uno. Zikomo. Zikomo kwambiri Richard. Choyamba malo mwa bungwe la Malawi Electoral Commission ndiloleni kuti ndithokoze nonse our distinguished colleagues from the media, komanso amalawi onse amene munatitsatira pa msonkhano umenewu kudzera mu njira zosiyanasiyana. Tili othokoza kuti munatenga nthawi yanu, anzathu aku media kubwera kuno, komanso amene mukutitsatira kuti munatenga nthawi kumvetsera uthenga umene tinabwera nawo lero. Pamene tikusiyana kwa lero timafuna tipemphe kuti chonde tiyeni tipewe misinformation and disinformation, chifukwa chikuti zitiwonongera chisankho chathu. Pamene tikusowekera information, pamene sitinamvetse bwino, tiyeni tifunse. MEC remains open and available, either kudzera mu ofesi ya Sangwani kapena through to the commission through the CEO's office. We are open and available kuti timvetsere ngati pali nkhawa, pali ma suggestions kuti ulendo utiyende limodzi. Ndi chikhumbokhumbo cha tonse kuti chisankho chathu chikhale chopambana komanso chovomerezeka, choyenda mwachilungamo. Chonde tiyeni tisapange create our own narratives. Information imene itapereka tiyeni tipange share accordingly. Komanso as the media you have the responsibility to correct the wrong narrative. Kukuitanani kwina ndikuti mutithandizire to disseminate information to the public.
ndiye pamene mukumva kuti chimene chikukambidwa chikusiyana ndi information imene mwamva kwa ife eni yake, pangani correct kapena awuzeni kuti ayi tadekhani kaye koma mukafunse bwinobwino kuti akufotokozereni. Tithandizireni kuti timangirire dziko lathu. Tafotokoza nkhani ya result management imene yakhala ikukambidwa kwa nthawi yayitali. Now the commission has given information tiyendera hybrid transmission. Cholinga chathu is to protect the vote and to ensure the integrity of the results and the outcome. Mwa malamulo, commission ikwenekera to put measures that will ensure the vote is protected absolutely against any loss, tampering or interference. Moti njira zathu zonse zimene tikukhazikitsa tikulunjika kumeneko to ensure the vote is secured at all times. The commission will continue to engage. Dzulo tinakumana ndi zipani zonse 24 tapereka information yomweyi in much greater detail of course, komanso tikhala tikupereka information to the public kuti tonse tiyende limodzi kufikira pa 26 ndi kuchitsogolo kudzera ma press briefing ngati amenewa komanso through our various platforms. Tiyeni tonse tigwirane manja kuti tisunge bata ndi mtendere, nkhondo simanga mudzi, Malawi ndi mmodzi. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni nonse.